No compres la Nutribullet sin antes checar los watts. En Liverpool están todas estas, pero todas son de 600 watts y vean el precio, 3,000 pesos, y los watts los pueden ver en la etiqueta o en la misma Nutribullet si la giran y lo ven así aquí arribita. La UNR es la de 900 watts, que es la que yo tengo y sí me destruye almendras, fruta congelada, todo lo que está bien duro. Pero en Liverpool está en 4,000 pesos, mejor chécala en Sam's, la vi en 2,900, pero al final te sale en 2,000 pesos. Y por otro lado, la Ninja tiene casi los mismos watts y cuesta casi lo mismo, pero a mí no se me hace práctico lavar todo ese vasote. No sé, ¿tú qué opinas? Yo prefiero la Nutribullet.